Amados hermanos, muy bienvenidos a todos los que nos encontramos de manera presencial en este lugar. Nos encontramos en el Centro Evangélico Maranata, donde estamos estudiando a lo largo de todo este año la naturaleza carnal del hombre. Damos la bienvenida a quienes estamos aquí, sí, en vivo, viendo este estudio, pero también damos la bienvenida a todos aquellos hermanos y hermanas que en lo posterior, a través de cualquier red social, puedan llegar a ver este video y puedan ser edificados con la información que compartiremos en este estudio. También ustedes sean muy bienvenidos. Dando inicio a nuestro tema, durante más de medio año hemos estudiado la naturaleza carnal del hombre. No podemos evadir lo que la Biblia enseña con contundencia. ¿Y qué es lo que la Biblia enseña? Que tú, yo, todas las personas, incluidos los creyentes, tenemos una naturaleza carnal en nuestro interior. Es la herencia espiritual de nuestros padres, aparte de la herencia genética que ellos nos dieron. La herencia genética determina la gran estatura que algunos tenemos y las grandes matas de cabello que algunos tenemos. Mientras que la herencia espiritual determina que nosotros siempre nos vamos a sentir atraídos por lo malo. Y siempre vamos a tratar de hacer las cosas que desagradan a Dios. Y estamos aprendiendo a conocer la naturaleza carnal, porque si no conocemos a nuestros enemigos, es muy difícil derrotarlos. Véanlo desde un sentido médico. Para que una enfermedad se cure, ¿qué necesitan los especialistas? Lo primero, lo más importante, saber qué origina la enfermedad. De otra manera, no podrían saber cómo curarla. Si en estos momentos se desatara una pandemia, ¿qué es lo primero que harían los especialistas? Buscar al paciente cero, al primero que se infectó, al primero con que inició todo, para ver cómo inició y cómo respondió su cuerpo, y sobre todo para saber si ahí se encuentra la información biológica para poder fabricar la vacuna contra tal pandemia. Algo que, por cierto, ya nos tocó pasar hace algunos años, mientras se sigue uno preguntando qué estaba pensando ese chino que se estaba comiendo su sopita de murciélago, ¿no? Cuando lo hice. No, ni siquiera hay constancia de que haya sido, que se haya originado en China. Solo lo dije como una forma amable de acercarnos al tema. Entonces, mis hermanos, insistiría yo mucho que es muy importante conocer la naturaleza carnal del hombre. La invitación está puesta en redes sociales, síganme con ese nombre de usuario, Miguel Montoro Ministerio. A los hermanos que muy gentilmente comparten los contenidos, muchas gracias. En el canal de YouTube, ya esta semana ya pasé los 5,000 suscriptores, ya estamos en 5,003. Ojalá y el Señor permita que sigan llegando más personas. Primero, un pequeño repaso, porque hace 8 días hablamos del viaje misionero 14 de Fe Mueve Montañas a Perú, así que tenemos que hacer un pequeño repaso. Ustedes lo están viendo en pantalla. ¿Qué es lo que estamos estudiando? La autoridad. Y hoy cerramos esa pequeña miniserie de temas. La naturaleza carnal del hombre se opone a la autoridad. Está en todos nosotros. Y no hay aquí un ser humano que diga que acepta sin quejas una autoridad. No, está en nuestra naturaleza. La naturaleza carnal se opone a cualquier noción o concepto de autoridad. Tal vez tú dirás, no, pero es que yo en mi trabajo obedezco, porque estás recibiendo un beneficio a cambio. Porque tú sabes que someterte a tu autoridad representa que percibas el sueldo que te fue asignado. ¿Respetarías a tus autoridades si no hubiera un sueldo de por medio? Yo creo que no. Es más, hasta recibiendo sueldo ni las respetas. Ahora imagínense sin sueldo. Hola, ¿cómo estás, Miguel? ¿Qué tal, ingeniero? ¿Cómo está? ¿Cómo está el trabajo? ¿Bien, Inge? Bien, muy bien, gracias. Ya estamos sacando lo que nos dijo y yo creo que en la tarde terminamos los pendientes para que no me tenga nada que decir. Pero ya lo estoy atendiendo, ¿eh? Me da gusto, nos vemos al rato, Miguel. Sí, que le vaya muy bien, cualquier cosa ya sabe, estamos a la orden. Nos vemos, Miguel, se da la espalda.
Y si por ahí se voltea, ¿qué pasó? ¿Cómo está? Lo veo. ¿Sí? Porque hay un sueldo de por medio. Ahora, ¿qué es autoridad? Lo están viendo en pantalla. Autoridad es poder que gobierna o ejerce el mando. Y en el contexto cristiano, nosotros entendemos que ¿quién es nuestra autoridad? Dios. Hay una cita en la parte de arriba, Jeremías capítulo 32, versículo 17. Las citas de la Biblia les voy a pedir que ustedes me ayuden. Por lo mismo, si hay algún hermano o hermana que pueda colaborar con la lectura, le agradecería que se pusiera de pie para poder mostrar reverencia a la palabra de Dios y que nos ayude con el pasaje. Hermano Martín, ¿qué dice Jeremías 32, 7? 17, mi hermano, perdón. Oh Señor Dios, he aquí que tú hiciste los cielos y la tierra con tu gran poder, y con tu brazo extendido ni hay nada que sea difícil para ti. Muy bien, gracias hermano. ¿Qué hace Jeremías en el versículo 17 del capítulo 32? Nos presenta al Señor Jehová como el creador de todo. En consecuencia, si Él es el creador del cielo y de la tierra, con tu gran poder y con tu brazo extendido, no hay nada que sea difícil para ti. Jeremías claramente nos dice a los creyentes, Dios es nuestro creador. Y por ser nuestro hacedor, Dios, ¿qué tiene sobre nosotros? Autoridad. Tenemos que aceptarlo y tenemos que entenderlo. Admitirlo es otra cosa, pero tenemos que aceptar que la Biblia es clara. Dios es autoridad sobre nosotros. Tiene autoridad de creador, lo que significa que su autoridad gobierna toda la tierra, aún incluso a las personas que no creen en Él. Tiene autoridad de creador. Muy bien. ¿Qué hemos aprendido también? Hemos aprendido, cambiando la pantalla, que la carne se resiste a la autoridad. Siempre hay algo que no nos agrada cuando estamos bajo autoridad. Lo rechazamos, no nos gusta. Que alguien nos diga qué hacer, qué pensar, cómo vestir, cómo actuar, cómo responder, cómo reaccionar. No, a mí no me gusta eso. Si desde aquí al frente una persona nos dice, por favor hermanos que están allá en el área de cocina, ayúdennos manteniendo silencio, no hagan ruido, no me gusta, yo quiero seguir haciendo ruido. Y lo justifico, porque soy el que está vendiendo postres, tengo que estar moviendo las cucharas. Ya, no lo puedo dejar de hacer. Hermanos, por favor, es importante, pongan sus teléfonos en silenciador. No, quiero que suene y que vibre, porque quiero enterarme si el Cruz Azul perdió. Porque de lo contrario no voy a tener un día equilibrado. Mis hermanos, la carne se resiste a la autoridad. Génesis capítulo 8, versículo 21, ¿qué nos dice? ¿Quién nos ayuda de pie? Hermana Zaira. Y percibió Jehová olor grato, y dijo Jehová en su corazón, no volveré más a maldecir la tierra por causa del hombre, porque el intento del corazón del hombre es malo desde su juventud, ni volveré más a destruir todo ser viviente como he hecho. ¿Desde cuándo nos resistimos a la autoridad? Desde nuestra juventud. La carne, desde el principio de nuestra capacidad de razonamiento, se resiste a cualquier concepto de autoridad. ¿Qué aprenden los niños a decir más rápido? ¿Sí o no? Desde el principio. Sí, ojalá y fuera papá o mamá. Perdónenme, pero mucho antes de que siquiera sepan decir sonidos guturales, hacen así. Desde antes de los sonidos guturales. Sí. Tú quieres creer que lo más importante eres tú porque dijo papá primero, como yo quisiera decírtelo porque Ginny dijo papá primero. Pero la realidad es que antes de decir papá primero, ¿no? Ven Ginny. No nos gusta la autoridad. Desde el principio
Dios, que es el creador de nosotros, miró el interior del corazón del hombre y desde el principio Él se dio cuenta que somos rebeldes. No nos gusta. Es más, seamos francos, la caída de Eva en pecado y la subsecuente caída de Adán en pecado y la subsecuente caída de todo el género humano en pecado fue la consecuencia de un acto de rebeldía, de oposición a la autoridad de Dios. Ahora, ¿qué más hemos aprendido hasta donde vamos en esta miniserie de 3 temas? Lo que acaban de ver en pantalla, que nos debe quedar claro que la autoridad es necesaria. El mundo sin Dios, ¿cómo se lo imaginan? Un caos total. Varias veces les he dicho aquí, porque lo creo y creo tener las pruebas para demostrarlo. Si la iglesia cristiana no estuviera en el mundo, de verdad, esto sería un caos total, absoluto. Aún contra nuestra voluntad, la iglesia de Cristo está en la tierra sometiéndose a los mandamientos de Cristo y con eso tú no te das cuenta, pero creas un pegamento para que la sociedad no se descomponga. ¿Quieres un ejemplo trivial? Y lo aclaro desde el principio, trivial. Un ejemplo que no tiene importancia, pero que te puede lograr mostrar que lo que te digo es verdad, aplicando ese principio de que en lo poco se ve lo mucho. Bueno, vamos a un ejemplo trivial. Como algunos de ustedes saben, los fines de semana, los sábados, algunos sábados yo voy a jugar fútbol a un equipo de viejitos, nos auxilian unos geriatras, antropólogos y toda esa gente que ayuda a los que ya estamos viejos. Y el día de ayer salió la idea de, ¿y por qué no convivimos un rato? Pues ¿qué hacemos? ¿Y si compramos unas pizzas? Ah, sí, yo pongo 50, yo pongo 20, yo pongo 30, yo pongo el hambre, así, ¿no? Todos, y se juntó. Y obviamente en el equipo, yo he contabilizado como unos 6, 8 personas cristianas, y ya el resto no lo son. El resto de los que no lo son empezaron con, ¿y pues los cartones? ¿Cuánto está el cartón? Ah, pues yo pongo tanto para el cartón, yo pongo tanto para el otro, yo pongo tanto, pues yo si quieren les pongo un cartón de una caja que me llegó de Amazon ya y se acuestan, ¿no? O sea, y ya empezaron a organizarse, ¿no? Bueno, pues hasta donde yo pude les dije, a ver, coopero para la pizza, ¿no? Termina el convivio, termina el partido, empieza el convivio, las pizzas no llegan, y como le encanta a uno estarse lloviendo ahí, ¿no? Mientras las pizzas no llegan, pero en fin, terminaron por llegar. Y miren qué interesante, llegaron las pizzas, y curiosamente, poco a poco, todo el grupo que había ahí, como de unas 15, 16 personas, la gran mayoría agarró su rebanadita de pizza y se fue. 2 o 3 dijeron, no, ya me tengo que ir, tengo un compromiso, ya me está esperando el taxi. Al final se queda solamente el grupo de los cristianos, como con otros 2 o 3, y ya no compraron ningún cartón de cerveza. Y por lo menos a mí me tocó quedar platicando y saludando a esos 2 que no son cristianos. No, pues que tal, no, ¿sabes si un día vas a la iglesia? No, sí, pues sí, pastor, no, pues sí, yo voy. Sin la iglesia, de verdad, el mundo sería un desastre, total, absoluto. Entonces, hermanos, hay que entender algo bien claro. Así como Dios tiene autoridad sobre nosotros como creador, la iglesia también tiene un poder de estar resistiendo al mal. O sea, la iglesia tiene cierta autoridad en el mundo. ¿Cómo autoridad tienen los padres sobre los hijos? ¿Cómo aquellos que hemos recibido el llamado de Dios para ejercer el pastorado tenemos autoridad sobre la iglesia? Pero a todos nosotros nos debe quedar claro lo que acaba de aparecer en la pantalla y que ya lo tenemos que haber aprendido. La autoridad no se otorga, se conquista. Te la ganas. No es por decreto. Ya soy anciano, me tienen que obedecer. No, papacito, así no funciona. Primero demuéstranos que amas a las ovejas, que eres humilde, que comprendes los problemas de todos, que no eres chismoso, que no eres crítico, que no eres ambicioso, y después ya veremos si el Señor te pone en llamado para servir dirigiendo una iglesia.
iglesias. Soy papá, que mis hijos me obedezcan ya. Lo siento, así no funciona. Muestra un carácter humilde, afable, comprensivo. No critiques, apoya. Y entonces vas a conquistar tu autoridad. Yo soy hombre, soy cabeza, mi esposa me tiene que obedecer. Lo siento, señores, así no es. Tu esposa quien tiene que obedecer es a Dios. Y a un hombre fiel y espiritual se somete. Pero a un patán desvergonzado que lo mande a volar. Vámonos. No tiene que estar perdiendo su tiempo aguantando esas tonterías, ¿no? Es que yo soy cabeza de la iglesia, ¿sí? Pero la cabeza de ti como varón es Cristo. ¿Estás obedeciendo a Cristo? Entonces pide que cualquiera te obedezca. Pero si no estás obedeciendo a Cristo, perdóname, pero no podemos darte ni siquiera las gracias porque nos estás estorbando en el hogar. Estás estorbando el crecimiento espiritual de tu mujer. Estás estorbando el crecimiento espiritual de tus hijos. No permites que la voz de Dios llegue. Se acerca a tu esposo y tus hijos, oye, ¿y si le entramos esto de mi casa y mi iglesia? Pues para que hagamos un devocional. A mí no me gusta, chale, ay ustedes, o sea, todavía te dignas a decirle a Dios que 30 minutos de estar con Él son un desperdicio para ti. Qué patético, ¿no? Y así queremos que Dios haga cosas buenas y grandes en nuestra vida, ¿no? Pues hay que esperar sentados porque creo que parados eso no va a suceder, mis hermanos. Entonces no olvidemos que la autoridad se conquista. Ahora, si nosotros batallamos mucho para poder interactuar y relacionarnos con la autoridad, si nos cuesta trabajo por nuestra naturaleza, entonces, ¿cómo tenemos que reaccionar en relación con la autoridad para que las cosas marchen bien y nuestra carne, a través de la autoridad, no nos genere un problema y nos aleje de Dios? Les comparto 3 pensamientos. Vamos con el primero, que está en Efesios capítulo 2, versículos 20 al 21, que es la cita que aparece en la parte de arriba. Si no la alcanzan a ver, yo se las estoy diciendo. Carta del apóstol San Pablo a los Efesios, capítulo 2, versículos 20 y 21. ¿Quién me ayuda con esta lectura? ¿Cómo relacionarnos con la autoridad? ¿Cómo lograr que no sea tan pesada la autoridad? Gracias, hermano. ¿Cómo lograr que la autoridad sea algo que asimile yo, que lo entienda, que lo acepte y que me ayude? Mi hermano. Efesios 2, 20, 21. Edificados sobre el fundamento de los apóstoles y profetas, siendo la principal piedra del ángulo Jesucristo mismo, en quien todo el edificio, bien coordinado, va creciendo para ser un templo santo en el Señor. Gracias. El pasaje de Efesios nos habla de una unidad, la iglesia, pero de una unidad que se compone por distintas piezas. Todas ellas son iguales en importancia, todas ellas son necesarias para el buen funcionamiento de la iglesia. Tú y yo somos una de esas piezas. ¿Quieres sentirte cómodo con la autoridad? ¿No quieres tener problemas con la autoridad? Simple, como aparece en la pantalla. ¿Qué es lo que tienes que pensar? Que tú eres parte de un todo, pero que ese todo te trasciende. ¿Y ese todo quién lo está construyendo? Todos lo estamos construyendo. Ay, hermano, está medio rara la frase. No eres la última Coca-Cola del desierto. Ahora sí ya me entendiste. No eres la más grandiosa creación de Dios. No eres el más galán de todos. No eres la Miss Universo. Porque el día que la que sea Miss Universo en la Tierra le gane a la Miss Universo de Saturno y le gane a la Miss Universo de Urano, les voy a creer que sea Miss Universo. Mientras tanto es Miss Tierra, ¿no? Claro. Pero tú no eres Miss Tierra. Tampoco eres el más inteligente. Ay, es que yo sé hacer 4 y 25 y 28 oficios. A ver, enséñame un premio Nobel. Es que yo soy el más popular porque tengo 5,000 suscriptores en mi canal de YouTube, ¿no? Y ahí se nos aparece este youtuber, creador de contenido, que es el que tiene más suscriptores, 484 millones de suscriptores, ¿no? Mr. Beast se llama, ¿no? El señor Bestia. Entonces yo veo su canal con 484 millones de suscriptores y veo el mío con 5,000, digo, no, calladito me quedo más bonito, me veo más bonito, ¿no?
Mejor, ahí me espero que la cosa crezca solita. Mis hermanos, formamos parte de un todo, pero ese todo te trasciende a ti y me trasciende a mí. Tú y yo estamos en este mundo para generarnos las mejores condiciones de vida posibles, por supuesto, pero además de eso, también estamos en este mundo para dejar algo bueno que siga dando resultados aún cuando nosotros ya no estemos aquí. Somos parte de un todo que nos trasciende, pero que lo estamos construyendo juntos. La pieza que yo pongo no es más importante que tu pieza. No te vanagloríes de la pieza que tú pones, ni veas menos la pieza que el otro pone. Si Dios quiere que la pieza que tú pongas sea un billetito de 50 pesos, y ese billetito de 50 pesos se va a unir a otros billetitos de 50 pesos que van a pagar una caja con útiles escolares que va a viajar a Guatemala, a los ojos de Dios, dime tú, ¿qué trabajo es más importante? ¿Tu billetito de 50 pesos que entró o la caja del misionero que va a agarrar el paquete escolar y se lo va a dar en las manos al niño? ¿Cuál de las dos piezas es la más importante a los ojos de Dios? Las dos. Y no puedes vanagloriarte tú por la pieza que te correspondió poner en detrimento de la pieza que pone el otro hermano. Eso, actuar con esa forma de pensar, hace que nos relacionemos mejor con la autoridad. Un segundo pensamiento, hermanos, y ahora necesito su ayuda para leer Romanos capítulo 13, versículos 12 al 14. Romanos capítulo 13, versículos 12 al 14. ¿Cómo puedo llevarme mejor con la autoridad? ¿Cómo puedo sentirme bien? ¿Cómo puedo sentirme a gusto aceptando una autoridad que tengo, sometiéndome a ella para trabajar juntos? Romanos capítulo 13, versículos 12 al 14. La noche está avanzada y se acerca el día. Desechemos pues las obras de las tinieblas y vistámonos las armas de la luz. Y tenemos que vestir las armas de Dios. Eso significa que Dios lo que quiere, como ves en pantalla, es que tú muestres la conducta de un verdadero redimido. Porque una persona que realmente ha sido redimida por Dios, que Dios ya pagó el precio de tu salvación, es una persona que siempre va a estar agradecida con Dios y como consecuencia siempre va a tratar de obedecerlo. Y tú dirás, ¿y esto qué va a provocar? Algo bien simple, se llama imitación. Que las personas de tu alrededor te imiten. Y que si no te imitan, mejor prefieran irse a su casa en un taxi que quedarse ahí donde no va a haber cartones de cerveza. ¿Ya? Provocas imitación. No cometamos el error, mis hermanos, de ignorar lo que la palabra de Dios dice, que al final hablaremos de ello. Un poco de levadura leuda toda la masa. No te la juegues a ser totalmente fermentado. Nada más es una cervecita, es la posada del trabajo. Ni voy a beber, nada más quiero ver si me saco la tele de 65 pulgadas. O si de perdido me toca la batidora, porque nunca me saco la. No te arriesgues a eso. No vale la pena el riesgo de ser tentado en un ambiente que tome control sobre tu vida a cambio de una batidora. Incluso tú puedes venir a la iglesia y decir, hermano, es que tengo unas ganas increíbles de ir para allá porque sé que va a ser un bailongo sabroso, pero pues yo quiero ir por mi batidora. La iglesia te compra tu batidora para que no tengas que ir. Sí, de verdad. Y es muy importante que entendamos esto, mis hermanos, que tenemos que mostrar la conducta de un verdadero redimido. Una tercera recomendación para que nos relacionemos bien con la autoridad. Hebreos capítulo 12, versículo 2. Una tercera y última idea de cómo podemos interactuar mejor con esa idea de que estamos bajo autoridad y sobre todo aceptarla. Hebreos capítulo 12, versículo 2. Ese mismo, hermano Luis Miguel. ¿De lectura? Hebreos 12:2. Sí. Puestos los ojos en Jesús, el autor y consumador de la fe,
el cual por el gozo puesto delante de él sufrió la cruz, menospreciando el oprobio, y se sentó a la diestra del trono de Dios. En una frase que les pongo en pantalla, nuestra idea de dependencia moral debe provenir únicamente de... Ya. Tú puedes darte el lujo de lo que quieras, de lo que sea. Puedes hacer lo que quieras. Incluso ir a la posada del trabajo por tu batidora. Pero si eso pone en riesgo tu relación con Cristo, no lo hagas. Ya. Te peleaste con tus hijos, no te preocupes, no te pelees con Jesucristo. ¡Ay, ya me dejó el marido! Tú no dejes a Jesucristo. Debe ser tu única dependencia moral. Tu felicidad debe nacer de una relación íntima con Él que cultivas todo el tiempo. No de que tienes una mujer, o 2, o 3, o 4, o 20, un hombre, 10 o 20 hombres. Tu felicidad debe nacer de un concepto de relación íntima con Dios que cultivas todos los días. Y eso ayuda a que tu noción de autoridad siempre se mantenga correcta. Y así Satanás no te logre tentar a través de la autoridad para que te alejes de él. Y con eso vamos a concluir con un ejemplo. Ahora, si le sirve a ti que eres padre, a ti que eres líder en la iglesia, a ti que eres líder en la cuadra, a ti que le estás predicando a Cristo a alguien y que estás ejerciendo esa autoridad que la iglesia tiene sobre el mundo, 2 consejos de cómo se debe ejercer la autoridad. Uno, tomado de Jesucristo, y el segundo, tomado del apóstol Pablo, para concluir con el ejemplo que les mencioné anteriormente. Mateo capítulo 26, versículo 53. Mateo capítulo 26, versículo 53. De la vida de Jesucristo aprendemos que la autoridad se ejerce así. Por fin te dejaron, mi hermano. La palabra del Señor dice así: ¿acaso piensas que no puedo ahora orar a mi Padre y que Él no me daría más de 12 legiones de ángeles? ¿Cristo tenía autoridad para que su Padre le diera 12 legiones de ángeles? Que según se cree la legión era un grupo de 100 soldados, lo que implicaría que Jesús está hablando de alrededor de 1200 ángeles, que en ese momento descenderían del cielo para librarlo de unos cuantos humanos imperfectos y destrozarlos nada más con la fuerza de su presencia. Claro. Y sin embargo Cristo pidió esa ayuda sobrenatural, pidió los ángeles, no. ¿Y por qué no los pidió? Porque tenía que ir a la cruz. Él tenía que pasar por la cruz. Y no importa la tentación que el diablo le pusiera, como está, pídele ángeles al Padre. Él te ama. Él no quiere que sufras. Es tu Padre. Es tu Padre. ¿Ya vieron la pasión de Cristo? Cuando Cristo está en el proceso de su martirio, que lo están golpeando. En esta película específica, La Pasión de Cristo, que dirigió Mel Gibson, el actor que la hizo de Cristo se llama Jim Caviezel, y si la película les gustó, están filmando justo ahorita la resurrección de Cristo, que es la continuación de esta. Bueno, regreso. Cuando están golpeando a Cristo, así flagelándolo brutalmente, quien ya vio la película, hay una parte de la escena donde Jesús ahí en medio del dolor levanta los ojos y ¿qué ve? Ve a Satanás. En la forma de una persona de piel excesivamente blanca, no sé si se acuerdan, pero que también tiene un aspecto andrógino, o sea, no se puede saber si es hombre o mujer. ¿Por qué lo puso así el director? Porque Mel Gibson es un católico ultraortodoxo que se congrega en una iglesia católica donde la Biblia se lee en latín. Y de acuerdo al pensamiento de los que les dan el nombre de padres católicos, ellos, en su pensamiento, en su teología, en las cosas que escribieron, ellos visualizan al diablo como un ser andrógino.
que no es ni hombre ni mujer, por eso lo ponen así. Ahora, interesante. Está Satanás mientras a Cristo lo azotan, ¿y qué tiene en las manos? Un niño, ¿no? Y cuando Jesús lo está viendo, el niño que tiene cargando el diablo, lo voltea a ver a Jesús, pero el niño está deforme. ¿Sí se acuerdan? Así todo bien feo. Ajá. ¿Qué es lo que está básicamente representando el director? Básicamente, Satanás diciéndole a Cristo: si yo que tengo un hijo deforme lo cuido, tú que eres el hijo perfecto de Dios, mira lo que está permitiendo que te pase. ¿Ya entendieron cuál es la metáfora? Mis hermanos, Cristo en el momento que hubiese querido, Él hubiese librado la cruz. Pero así no se habría cumplido la voluntad del Padre. Entonces, ¿cómo ejerció Cristo su autoridad? Nos deja la lección que les aparece en la parte de abajo. ¿Cómo? Así, permitiendo que la voluntad de Dios se cumpla aún en contra. Yo tengo mi propio concepto de cómo vivir la vida. Hablo de Miguel Montoro y tú tienes el tuyo. Pero por encima de mi concepto de vivir la vida está la voluntad de Dios. Se los planteo de una manera que no va a ser cómoda para mi hija mayor, pero no quiero ejemplificar a nadie para que nadie se sienta aludido, ¿no? Yo tengo una voluntad como padre, y en esa voluntad como padre yo amo profundamente a mis hijas. Yo daría la vida por ellas, de verdad, literal, de verdad, literal, ¿no? Pero imaginen que la hija mayor de Miguel Montoro decide totalmente ponerse en contra de la voluntad de Dios. Yo como padre, ¿qué intentaría? Soy imperfecto, no soy el padre perfecto. ¿Yo qué intentaría? Que regrese, ven, hablarle, amarla, convencerla, dialogar, darle 1, 2, 10, 20, 200 oportunidades, 300, 1000, llorar con ella. Pero resulta que en lugar de que las cosas se mejoren, ahora las cosas se empeoran, porque a su rebeldía ahora se le agrega una vida promiscua y el pecado sigue creciendo. Y ahora la vida promiscua ya se agregó algo peor, también ya está consumiendo drogas. ¡Ay, qué terrible! Mi voluntad como padre no ha cambiado, pero hay una voluntad que está por encima de la mía. No participes en pecados ajenos. Y con todo el dolor de mi alma, a pesar de que se me parta en dos mi interior, yo la tengo que meter a un lugar donde la desintoxiquen. Y no va a salir de ahí hasta que esté totalmente limpia. ¿Sí me van a entender? No. Y si aún así quiere seguir pecando, tengo que ponerle en una bolsa su ropa, su maleta y sacarla a la calle. ¿Por qué? Porque le puedo fallar a ella, pero a Dios no le puedo fallar. Si han leído Hebreos, y ojalá lo leyeran con atención, la Biblia explica claramente en Hebreos por qué Abraham casi estuvo a punto de matar a Isaac y por qué llegó hasta ese punto que mencionamos en la cena del Señor. Si no lo han leído, se los refiero y ojalá y esto les despierte la curiosidad de ir a buscar. El libro de Hebreos dice que cuando Abraham casi mata a su hijo, Abraham lo hace porque dentro de su cabeza Abraham tenía la fe absoluta de que en Dios existía el poder de incluso levantar a su hijo de los muertos. Por eso él estaba dispuesto a seguir hasta allá. Por eso. Mis hermanos, y yo se los hablo como padre, tampoco le estoy mintiendo a mi ser porque se lo he dicho muchas veces. El día que no sigas las reglas de la casa, te vas de esta casa. Y yo en la iglesia voy a avisar, hermanos, en casa se tomó la decisión de emancipar a mi ser. Ella ya está viviendo, no me interesa dónde, no me interesa con quién, pero ya no soy responsable moral de sus decisiones. Ya ella es responsable. Ya. Regresa genuinamente arrepentida a someterse a las reglas de casa, bienvenida.
pero quiere regresar nada más los domingos a comer y a llevarse rollos de papel y bolsas de arroz, no, ni siquiera entra a mi casa. Yo soy su padre, no soy su banco, soy su padre, no soy su bufón, soy su padre, no soy su burla. Soy su padre, no soy alguien de quien pueda abusar, soy su padre. No alguien a quien le pueda faltar el respeto. Pero qué difícil es, ¿no? Que nuestra voluntad la sometamos a la voluntad de Dios. Mis hermanos, ¿cuántos problemas que tienes en tu hogar, en tu matrimonio o en tu vida ya estarían resueltos si dejaras de meter las manos en los procesos? Amados padres, ¿cuántos hijos de ustedes ya estarían en los caminos de Dios si ustedes dejaran de insistir en quitarles las consecuencias a sus hijos de sus acciones? ¿Cuántos de ellos ya estarían de rodillas adorando a Dios si tú dejaras de querer cargar con el dolor que quien tiene que cargarlo es ellos? Pero es que yo le quiero evitar esa angustia. ¿Y no será que tal vez es esa angustia lo único que hace falta para que él obtenga su bendición? Por lo menos con Cristo pasó, padeció, y solo gracias a esa angustia pudo terminar sentado a la diestra de Dios. Si no, Cristo no sería ni Señor ni Salvador. Si Cristo se hubiera bajado de la cruz, hoy lo único que alcanzaría para ser catalogado sería como un hijo desobediente, pero no como Señor ni como Salvador. Por último, el apóstol Pablo también nos enseña cómo se ejerce la autoridad. Gálatas capítulo 3, versículo 1. También el apóstol Pablo nos enseña cómo se ejerce autoridad. Gálatas capítulo 3, versículo 1. ¿Quién me ayuda, hermanos, con la lectura? Es la última. La palabra del Señor dice así: Oh Gálatas insensatos, ¿quién os fascinó para no obedecer a la verdad? A vosotros, ante cuyos ojos Jesucristo fue ya presentado claramente entre vosotros como crucificado. Gracias, hermana. Gran parte de la carta de Pablo a los Gálatas, si ustedes se ponen los lentes de la autoridad, la van a entender de una forma diferente, porque gran parte de la carta a los Gálatas Pablo se la pasa demostrándole a los Gálatas que él tenía autoridad sobre ellos. Gran parte de la carta la usa para eso, para decirles a ellos: yo tengo autoridad sobre ustedes. Y con la autoridad que Pablo les explica que él tiene, Pablo los regaña y les dice: Gálatas insensatos, ¿quién los está perturbando para abandonar las enseñanzas que recibieron de mí? ¿Quién los está engañando? ¿Qué hace el apóstol Pablo? Y así es como se ejerce la autoridad. Está denunciando la apostasía contra la voluntad de Dios. Recuerden que apostasía significa dar la espalda. Mis hermanos, estamos viviendo tiempos particularmente peligrosos. ¿En qué sentido? Ay, es que cada vez hay más pecado. Sigue habiendo el mismo pecado de siempre. ¿O ustedes creen que hace 500 años no había homosexualismo? Hace 2000 años no había lesbianismo. Ay, es que hoy las cosas han estado como nunca. Yo no he visto dos ciudades sobre las que Dios haya hecho caer fuego del cielo de que ya no podía más. ¿Por qué Dios destruyó Sodoma y Gomorra? Porque si no lo hacía, todos hubiésemos terminado como ellos. Ya era un mal espiritual, un cáncer, una podredumbre moral que ya nada la podía detener. Sodoma y Gomorra llegaron a la condición de irredimibles. Ya no había precio que se pudiera pagar para que se salvaran. No están las cosas como Sodoma y Gomorra. Sí, a pesar de todo lo que se ve por ahí y a pesar de tantas cosas tan espantosas, ¿no?, que a veces uno escucha. Pero no hemos llegado ahí. El mal siempre ha sido el mal. La carne siempre será la carne.
Y la carne no nos dejará de generar conflictos hasta que estemos en la presencia de Dios. Siempre batallaremos contra ella. Y siempre estaremos resistiendo, siempre nos vamos a resistir a obedecer cualquier tipo de autoridad. Siempre. Y contra eso vamos a estar luchando. Pero si hacemos eco de los 3 pensamientos pasados, vamos a llevarnos mejor con la autoridad. Vamos a ejercer una mejor autoridad. Si le damos importancia a la voluntad de Dios, entonces nosotros haremos un ejercicio de voluntad que va a terminar dándole bendición a otros. Y no solo eso, si le decimos que no a la apostasía en la que nos encontramos, vas a ejercer la autoridad que Dios te está pidiendo. Traigo a colación una frase que está cuando inicia la novela que se llama Infierno de Dan Brown. No es una novela cristiana, pero la novela de Dan Brown que se llama Infierno inicia con esta frase: los lugares más oscuros del infierno están reservados para aquellos que en momentos de decisión moral mantienen su neutralidad. Estamos viviendo tiempos de decisión moral, y ¿saben qué es lo desesperante? La neutralidad moral del cristiano. A mí no me preocupa la maldad siempre será la misma, Satanás siempre será Satanás, y el diablo siempre va a atacar. Pero ¿saben qué es lo que sí debería de espantarnos? La neutralidad moral del cristiano. Vemos mal por aquí, mal por aquí, mal por aquí, mal por acá. Hacemos como que no vemos, como que no oímos y como que no escuchamos. Sí, estoy de acuerdo, tú no eres responsable por la autoridad moral de lo que está pasando en el mundo, estoy totalmente de acuerdo contigo. Pero sí eres responsable de la autoridad moral que ejerces hacia el interior de tu casa. Tus hijos pecan a placer ante tus ojos y no les dices absolutamente nada. Te pasea 25 novias y bien que sabes que se acuestan con todas y no dices ni una sola palabra. Sabes que están haciendo cosas indebidas, no dices ni una sola palabra. Estás en un ambiente de trabajo donde todos a tu alrededor pecan como les da su gana. Ah, por cierto, no lo van a dejar de hacer, pero no te sales del círculo. Es que no quiero perder el contacto porque voy a necesitar el paro de aquel pecador, ¿no? Y aunque yo no soy pecador, pues ni modo, pues ahí, aunque me estén salpicando el pecado, pero pues es que si no pierdo el contacto. ¿En quién está puesta tu confianza? ¿En el supervisor de? ¿En el gerente de? ¿En el jefe de recursos de? ¿O en Dios? No sé ustedes, pero pienso que Dios tiene más poder que el secretario del sindicato, por lo menos eso me enseña la Biblia. Y a mí y a ustedes, Dios se los ha demostrado. Y si no, dense una vuelta por las noticias. Dense una vuelta por las noticias. ¿Israel es el pueblo elegido de Dios? Amén. Siempre lo será. Eso nunca va a cambiar. Las promesas de Dios son eternas. Como dice el libro de Salmos, tenemos que orar por la paz de Israel. Amén. Hay que hacerlo, por supuesto. Pero ¿está bien que Israel en Gaza esté cometiendo un genocidio, asesinando mujeres y niños? No. Por mucho que sean el pueblo elegido de Dios. Porque si no lo sabías, el amarás a tu prójimo como a ti mismo, no fue Jesús el que lo dijo. Jesús solamente repitió algo que está en el Antiguo Testamento. Estamos viviendo tiempos de decisión moral. Y en estos tiempos tan delicados, mantenemos mejor una posición neutra. No decimos absolutamente nada. Vemos que todo está mal a nuestro alrededor, no hacemos nada. No nos involucramos. Mejor evito conflictos. Mejor no quiero problemas. Mejor así me la llevo tranquila. Y al final, toda la estructura de autoridad que puede existir se cae a pedazos y entramos en un verdadero colapso donde las cosas comienzan a ponerse
boca arriba y ya no sabemos cómo salir del desastre que nosotros mismos provocamos. Concluyamos con un ejemplo. La carne siempre se resiste a la autoridad. Bien, ¿cómo puede Satanás usar esa resistencia que tú tienes contra la autoridad para hacer fracasar tu vida espiritual? Un ejemplo de miles. Vienes a la iglesia y sabes que en la iglesia vemos personas que ejercemos la administración de los recursos materiales y humanos de la iglesia. Nos dicen ancianos, en otros lugares nos dicen pastores y en menos nos dicen obispos. Y resulta que tú vienes con tu pecho sano a la actividad de la iglesia porque hubo un convivio, hermanos se bautizaron y se decidió hacer un convivio para celebrar a los hermanos que bajaron a las aguas. Y tú viniste contento y vienes tranquilo, pero acá dentro batallas con la autoridad. Desde pequeño te le has resistido a tus padres, no te gusta que te den órdenes, a mí nadie me dice lo que tengo que hacer. A mí nada más dime qué hago y yo lo hago, pero no me digas cómo hacerlo, porque yo sé cómo se hacen las cosas. Siempre has batallado con eso. Rebeldes desde tu juventud, ¿no? Eres un Nimrod chiquito. Eres un Tubal Caín pequeño. Eres un Caín en miniatura. Siempre has batallado con eso. Te ponen reglas y sacas tu bandera de las reglas se hicieron para romperse. Y en medio de esa batalla que tú tienes con la autoridad, estás queriendo venir a acercarte a Dios y vienes al convivio por los hermanos que bajaron a las aguas y resulta que ves claramente cómo el anciano Luis Miguel García discretamente se acercó con su suegra que está partiendo el pastel y a él le apartó una rebanadota de este rey. Y discretamente se la pasó por acá abajo y le dijo a Luis Miguel, órale mi rey. Sí, porque así es Luis Miguel, ¿no? ¿Rey? Ah, no, el sol. Ven mi sol. Entonces, tú que estás batallando con la autoridad, te das cuenta de ese detalle y Satanás comienza a hacer su trabajo acá adentro. ¿Cómo es posible? En esa iglesia hay preferencias, hay favoritismos. El hermano Luis Miguel ya todo lo está usando para beneficio. Ya todo es puro negocio ahí. Ya todo se reparte entre los favoritos. Cuando alcances a reaccionar, ya no vas a estar asistiendo a la iglesia. Y tú vas a poder poner el pretexto que quieras. Vives demasiado lejos, te toma demasiado tiempo, estás demasiado cansado, otra vez te está doliendo el nervio ciático, así que atraviesa aquí el atractivo visual y que luego la verdad duele y duele bastante. El pretexto que quieras. Desde migrañas pasando por dolores de cabeza, incluidas diarreas e infecciones estomacales. Lo importante es que ya no vas a estar acá. Y entonces, ya ese problema con la autoridad echó a perder tu vida espiritual. Así que, mis hermanos, no estamos hablando de algo mejor. La carne siempre se resiste a la autoridad. Ganémosle la partida a la carne. Poniendo en práctica estas tres cosas que nos ayudan a vernos como parte de un todo y a donde aceptamos que en ocasiones nosotros tenemos que disponer cómo se hagan las cosas y en otras ocasiones alguien nos tiene que decir cómo hacer las cosas. Y aprendamos a ejercer autoridad como Cristo la ejerció, como padres, como trabajadores o como parte de una familia. Deja que la voluntad de Dios llegue hasta el final y si al final tiene que haber una cruz, acéptalo, esa cruz es necesaria. Y como el apóstol Pablo lo hizo, siempre denuncia aquello que le esté dando la espalda a Dios. No te vuelvas cómplice de la maldad, sea quien sea. Mis amadas hermanas esposas, que a veces son tan pacientes, que acumulan años y años de estar encubriendo a esos parásitos espirituales que tienen en casa y que les dicen maridos. Ya no los encubran más. Preséntese frente a ellos y díganles con claridad: estás apostatando de Dios, estás en pecado. Te amo con toda mi alma y no me voy a ir de tu lado. Pero tienes que cambiar, porque si no, nos va a ir muy mal a los dos.
Hasta parece que estoy hablando de cosas que suenan como a sueño. Pero si nos ponemos a pensar y ponemos nuestro corazón en ello, nos daremos cuenta que no es complicado hacerlo. Y nos daremos cuenta que los resultados que podemos obtener bien valen la pena. Mis hermanos, oramos concluyendo. No tuvimos oportunidad de tener tiempo para preguntas. Espero que en los siguientes temas podamos dejar espacios para aclarar cualquier inquietud. Pero una vez que concluyamos con el amén de nuestra oración, cualquier opinión que tengan, un comentario, que por supuesto que estamos a sus órdenes para poder interactuar y aprender más sobre el tema que hoy tuvimos que atender. Oremos, hermanos, para concluir. Nuestro buen Señor y Padre eterno, gracias, muchas gracias por habernos dejado venir a estudiar tu palabra. Y gracias por el interés de mis hermanos de haber venido, Señor, a escuchar. Todos estamos luchando con nuestra naturaleza carnal, los que vimos este tema, Señor, en vivo y aquellos que después lo van a ver a través de las redes sociales. Todos batallamos con una naturaleza carnal que todo el tiempo quiere ir en contra de tu voluntad. Y una de sus características es que no le gusta la autoridad. No le gusta la autoridad. Tan solo basta recordar a nuestro Señor Jesucristo suplicándote en el huerto del Getsemaní: Señor, si hay otra forma de salvar al hombre, si hay otra copa diferente, si hay otra forma de hacer lo que tú quieres, pero que no exista una cruz que me separe de ti, si hay alguna forma, Señor, de salvar al hombre, pero que no se rompa nuestra comunión. Y al final la respuesta con Jesús fue bien clara: no la hay. Señor, ¿cuántas veces nosotros tenemos que entender que nuestra autoridad como iglesia, padres, compañeros de trabajo, vecinos y cualquier ámbito de influencia, ¿cuándo entenderemos que esa autoridad la tenemos que ejercer teniendo como prioridad que se cumpla tu voluntad y no la nuestra? Hágase tu voluntad, se dice en el Padre Nuestro. Muchos cristianos hemos cambiado el Padre Nuestro y en nuestra versión dice que se haga mi voluntad. Ojalá y pronto cambiemos de versión, porque la nuestra me consta que no nos está dando resultados. ¿Cuándo aprenderemos a ejercer nuestra autoridad como el apóstol Pablo? Siempre denunciando la apostasía, denunciando lo que está mal, siempre frenando, parando en seco a aquel que está queriendo hacer algo que no te agrade. Sí, yo sé que no nos gusta, Señor, generar conflictos, pero ese es el camino más corto para que pronto, Señor, tú permitas que nuestras vidas, hogares, matrimonios y entornos de trabajo se vuelvan entornos donde nosotros seamos, Señor, quienes realmente ejerzamos un control, pero un buen control, un control espiritual, un control a donde las personas te ven a ti reflejado en nosotros. Que lo llevemos en el corazón, Señor, y lo más importante, que lo pongamos por obra. Bendice a nuestros hermanos de Maranata Coscomatepec, Señor, que sigan esforzándose por seguir compartiendo tu palabra en aquel lugar, y que allá y aquí tu obra crezca. Porque en verdad, si algo deseamos, Señor, es que antes de que tu presencia en las nubes reclame a la iglesia, ganemos la mayor cantidad de almas para que tu reino crezca en esta tierra. Te damos las gracias, Señor, llévanos con bendición y guárdanos del clima en esta zona del país desde donde transmitimos. Estamos en cambio de esta estación y en niveles muy altos de humedad. Guarda nuestros cuerpos, Señor, para que podamos continuarte sirviendo por medio de ellos. Te damos las gracias al despedirnos por todo lo aprendido. Gratitud, Señor, que elevamos a ti en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Amén.